Hringtu nu le vialte, Happy Mother Day. Pathian nih thluachuah vanluhnak in pe cio hna seh. Tuchun hi hringtu nu le vialte upat peknak ni a si. Tuchun bantuk ni sunglawi hi Khrihfa zumtu tampi nih nu le vialte hna a kan dawtnak a thar in chimṭhannak le upat peknak kha tuah a si. Tuchun zongah kan Khrihfabu nih kan tuah khawh ve caah kan i lawm tuk i caan ṭha kan petu Pathian min kan thangṭhat. I tuchun ah hin Bible study caah tlawmte chim ka duhmi cu tuchun Bible thiang rel dingin hika i kan tlangtar chungin nu le he ai pehtlai in Bible ah zeidah a sunglawi bik timi hi zei cang dah a si ti kha van langhter ka duh. Le cucu Phungthlukbia ngan 31:26 bak hi an thimmi si. Cucu kan van rel ko lai. A ka cu fimnak in a pau i a lei cungah zaangfah cawnpiaknak kha a um, a ti. Maw, hika khin kan van ṭialmi kha nan hmuh ko lai. Nu le an sunlawi ning, upat pek awk tlak an si zia, mi nunsiang ziaza ṭha a simi nupi nih zei bantukin dah bia chim i zei bantuk thinlung dah a ngeih timi kha hika zawn ah van chimmi si. Kan nolh ṭhan lai. A ka cu fimnak in a pau i a lei cungah zaangfah cawnpiaknak kha a um. Hihi New King James Version in cun, "She opens her mouth with wisdom, and on her tongue is the law of kindness," ti si. A ka cu fimnak in a pau i a lei cungah zaangfahnak phunglam a um ti khin a King James Version i a ṭialmi kha kan leh hnga maw? Le cucaah vulei cungah upat awk tlak bik i ruahmi si, ziaza ṭha a simi nupi cu hi nun bak hi a nunpi i bia chim tikah lungfim tein a chim i, cucun bia a chim tikah kha a lei in a hung chuakmi hi cu midang zaangfahnak lawngte kha a ngei ti si. Le cucu sermon in cun kan chim lai lo, cucu nu le vialte nih hei thei ko lo te. Khakha cu aho nih dah chim hnga, dah ṭial hnga ti kha zoh tikah khan kan Bible ca chung i a ummi ah khan Lemuel nih a ṭial ti khan Mirang Bible chung i van tar ning ah khan a um i, amah cu aho dah a si timi kha van zoh hmanh selaw, a ṭialtu hi King of Massa timi a si ahcun te khi siangpahrang a rak si ve i, sihmanhsehlaw amah kha Abraham nupi a nuchun maw Hagar i a hrinsor leikep kha si. Le zeiti si hmanh ah khakha si bak ti awk a ṭha lo i, vei zong a si kho, caṭialtu hi a nu zong a si kho tiah an ti. Asiloah Solomon zong a si kho tiah an ti. Le a zeiti si hmanh ah Solomon nih a ṭial zongah, Lemuel nih a ṭial zongah, cucun miphun dang deuh mipa nih a ṭial zongah, David cithlah a simi Solomon nih a ṭial zongah, mi zeipa caah khan kannih caah cun nu le cu nan sung dih. Nu le cu nan sunglawi dih. Fale caah nan sunglawi tuk. Le kha caah khan kannih caah cun nu le cu nan sunglawi tuk i, hika ah cang 28nak le cang 29nak ah khan kan van hmuhmi cu a fale nih khan thluachuak nu an ti i, a va zong nih khan a si ve, a ti ve i, a thangṭhat i, nupi ṭha tampi an um, sihmanhsehlaw nangmah nih na lonh dih hna, a ti. Cu bia fale sin le pasal le sinin a chuak khomi nupi ṭha cu kan nu le hi an si. Kan fale, fale dihlak caah, pasal dihlak caah kan nupi le hi, kan nu le hi an sunglawi bik timi kha chim ka duh. Ruat hmanh selaw te, Nu le nih a kan dawt ning hi fale nih hin kan ruat set maw? Caan tampi cu fale zong nih hin nu le pa kha rem set loin kan um cu. A huami zong kan um pah cu. Maw? Zeitluk in dah nu le nih a kan dawt, hnuk thlum a kan dinh, kan hmet lio tein a kan zohkhenh i nutling patling kan van si tikah anmah kha zei rel set loin ca hna van thiam, fale hna ca van thiam i nu le pa hna ca na thiam lo ti hrawnghrang ah nautat timi thinlung kha cu ṭih a nung i duh a nung lo tukmi thinlung a si, fale ca mu. Nu le cu zeitluk an santlaih lo zongah, Mirang ca thiam lo zongah, Mirang holh thiam lo zongah, a chim thiam ve lo zongah, mawṭaw zong va mawng lo hmanh selaw, ṭihzah awk a si. Zeicahtiah cun kan nunnak a hnuk thlum in a kan cawm kengtu kha si. Thla 9 chung a paw in, zeitintiah a pum in a kan phur peng i a kan zohkhenhtu si caah nu le cu upat lo awk a ṭha lo. Cucaah cun dawkaw nu le nih a kan zoh ding hi a thlum tuk le Pathian zong nih khan zeitluk in dah kan dawt hna timi kha Israel mi hna, Jerusalem i a ummi hna kha a chimh ve duh tik hna cun Isaiah 63:13 ah khan, nu nih a fa a hnemh bantuk Jerusalem khua chungah kan hnemh hna lai, tiah Jerusalem i a hngaktu Israel mi pawl, Judah mi pawl kha harnak tampi an ton lio hmanh zongah khin Pathian nih a philh hna lo i, Pathian nih cun nu dawtnak kha zei bantuk dirhmun kan um zongah nu le nih a kan dawt pengmi kha Pathian zong nih cun zei bantuk dirhmun ka um zongah, nan um zongah, nan sual zongah, nan palh zongah kan dawt ko hna ti langhnak dingah khan nu le dawtnak kha Profet Isaiah kaa chungin a rak chuak i a hmanmi a rak si. Tuchun ah nu le nih cun nan uan tuk awk bak a si. Zeicahtiah cun kan Bawipa Jesuh Khrih zong kha Pathian biakam bantukin Mary nih a pawi i Mary chungin a chuah ve tikah Kana khua i khuaruahhar thil Jesuh Khrih nih a rak ser lio i mitsur hang a eh tikah nupi ṭhi tlangval mualpho in a um dingmi kha anih nih ti kha mitsur hang ah a rak thlen i khuaruahhar voikhatnak a rak ser i cu lio te ah cun Mary a nu le Jesuh Khrih hi an rak i pehtlaih ning te hi duh a rak nung tuk. Mary nih a nu nih mitsur hang a thlummi ek cang ti kha theih. Le kha kha a fapa Jesuh Khrih kha chimh. Jesuh Khrih nih cun a caan run ca rih lo tiah a ti. Sihmanhsehlaw a nu nih cun an chimmi hna paoh hi tuah uh ti kha a ti hna. Macu karlak te ah a lang lomi nufa dawtnak, Jesuh Khrih a hringtu a nu Mary le Mary nih a hrinmi a fapa Jesuh Khrih Pathian a simi zei bantukin dah si ti a hngalh zirziarmi te kha an i chawnhbiak ning te kha hngalh cia bu tein a chawn i Jesuh Khrih nih a taktak in ṭhitumnak puai ah mitsur hang ek hmanh selaw, mitsur hang kha zei kan ti lai, ti in a van thlen ciammam i cu puai ah cun chambau lo tein mi nih an din khawh. Cuka zawn ah van langhter ka duhmi cu Mary dawtnak, nu le hna nih dawtnak, a bik in Mary le Jesuh Khrih an a dawt tikah zeitluk in thla nunnak a thlummi nunnak, dawtnak kha a um timi hi tuchun ah hin ka langhter duhmi si. Le cucaah cun nu le nih hin Jesuh Khrih he pehtlaihnak thinlung bak in nan neih ahcun nan dawtnak hi a thlum a zual. Fale dawtnak kan timi hi tuchan ah mi cheukhat nu nih cun fale zong a zamtakmi an um ve ko. Nu dihlak in an ṭha dih lo ti awk ding an um ve ko. Sihmanhsehlaw dawtu nu taktak nih cun fale caah nunnak dihlak ai pe siang i zeipaoh kha a ngamh i a bik in a cat kho lomi a dawtnak a um khawhnak dingah Jesuh Khrih dawtnak kha nu le vialte nih nan herh i cu Jesuh Khrih thinlung put a dawtnak a thlum bikmi dawtnak cu nu le thinlung in a luan ahcun fale innchungkhar le pasal le dihlak caah hin a thaw bikmi nunnak a si. Le cucaah tuchun ah hin Mother Day kan phan tikah kan nu le vialte a thlum bikmi khuaituzi bantukin a thlum bikmi nan dawtnak cu kan Bawipa Jesuh Khrih in a rak la rami siseh law, chungkhar ah cu dawtnak cu mikip nih lawmhnak he kan din khawhmi, kan hman khawhmi nunnak siseh ti kha chim ka duh i Pathian nih thluachuah vanluhnak kan pekpiak seh.